demikian, sama-sama ka tamaklum oleh geutanyoe firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surat Al-Baqarah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah geufardukan puasa Ramadan kepada ureuëng-ureuëng nyang beriman, sebagaimana oleh Allah ka geufardukan puasa Ramadan kepada umat-umat sebelum kamu. Akhirnya, dengan melaksanakan ibadah puasa dalam bulan suci Ramadan, sehingga akhir ayat tersebut, "La'allakum tattaqun," menjadilah kita orang yang takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dalam melaksanakan puasa dalam bulan suci Ramadan na terbagi kepada lhée boh darajat. Pertama, saumul awam, saumul khawas, saumul khawasul khawas. Nyoe barulah kewajiban geutanyoe. Kutiba alaikumus siyam, nyoe harus beurôh dalam salah satu daripada kelompok lhée boh golongan cara berpuasa. Yang pertama, puasa saumul awam, puasa geutanyoe ureuëng umum. Pertama, mulai daripada imsak sehingga terbenam matahari, meunegahkan butun pruet geutanyoe dan meunegahkan faraj daripada nyang bahwa menunaikan syahwat. Harus menahankan barang-barang yang bisa membatalkan puasa, mulai daripada imsak hingga terbenam matahari. Antara lain, memasukkan sesuatu dalam rongga yang terbuka. Bék geutanyoe dalam bulan suci Ramadan memasukkan sesuatu dalam rongga terbuka, itu membatalkan diri puasa, membatalkan. Nyoe nyang peureulée tapeulahara ulée geutanyoe mandum. Boh taseungaja tapeugét seubab langsong tapeutamong, ataupun memasukkan sesuatu tapeugét seubab lé geutanyoe. Lagée cuntoh, lé geutanyoe tatok iék, adakala kotoran dalam ie. Óh lheueh ngom ngon keu ieng geutanyoe, sehingga hinan tatok iék lé geutanyoe, nyan membatalkan puasa. Karena lheueh jiteubiet nyang bahwa kotoran, sehingga habéh kotoran nyoe memasukkan air, nyoe termasuk lé geutanyoe membuatkan sebab untuk memasukkan sesuatu dalam rongga terbuka. Itu salah satu nyang bahwa nyang peureulée tapeulahara lé geutanyoe dalam melaksanakan puasa. Nyan paleng kureueng golongan nyang pertama, baru terlepas daripada kewajiban nyang geufardukan oleh Allah Subhanahu wa Taala, selain daripada syarat-syarat untuk keabsahan ibadah nyang takerjakan. Salah satu syarat puasa Ramadan harus niet, tabyit niet dalam kitab, taniet dalam watée malam. Saja nawaitu shauma ghadin lagée nyang na bak buku nan. Nyan salah saboh syarat untuk sah, harus tabyit niet dalam watée malam dan watée uroe harus lé memeliharakan golongan yang pertama, barang-barang yang bisa membatalkan diri puasa tersebut. Nyoe harus taingat oleh geutanyoe. Kemudian golongan yang kedua. Golongan yang kedua, shaumul khawas. Nyoe puasa daripada ureuëng-ureuëng nyang saleh. Sesudah menegahnya barang-barang yang bisa membatalkan diri puasa, Wa huwa kafful jawarihi, kemudian menegakkan segala anggota jawareh daripada melaksana perbuatan yang berdosa. Babah tajaga bék tapeugah barang nyang jeuet keu dosa. Jaroe tajaga lé geutanyoe tapeulahara bék tapeubuet buet nyang jeuet keu dosa. Aki tapeulahara lé geutanyoe bék tapeugét buet nyang jeuet keu dosa. Mata tapeulahara lé geutanyoe bék takalon buet-buet nyang hareuem. Menahankan barang-barang, anggota-anggota daripada memperbuat barang-barang yang menjadi dosa. Nyoe nyang peureulée tajaga lé tanyoe untuk memeliharakan barang-barang nyang jeuet keu bateueh pahala. Nyoe harôh tajaga lé geutanyoe. Maka han sampoereuna hal nyang seudemikian keucuali deungon beukeukalan lé geutanyoe ateueh limong peukara. Peurtama, tajaga mata daripada barang-barang nyang geuceula pada syarak. Mata peue atra nyang han jeuet takalon, lé syarak atra nyan geuceula han geubi kalon, nyan mulai daripada teubiet mata uroe sehingga lheueh tapeulahara lé geutanyoe. Keumudian nyang keudua, lé geutanyoe hafdul lisan anil ghaibah, memeliharakan lidah geutanyoe daripada meu-upat, upat menyebutkan barang-barang keburukan orang lain. Nyoe keuh jeuet harôh tajaga lé geutanyoe. Bék dalam buleuen-bulan suci Ramadhan seulalu tapeugah upat menyebutkan keburukan orang lain, nyoe upat salah saboh nyang bisa membatalkan pahala puasa. Dan nyang keudua, sulet geutanyoe bék na sulet peurkataan nyang tapeugah lé geutanyoe hana seusuai deungon keujadian. Basa Arab nyoe al-kidzbu. Peurkataan nyang taucabkan lé geutanyoe hana seusuai deungon keujadian, nyoe ialah al-kidzbu. Meunyoe beuna barang nyang taucabkan lé geutanyoe seusuai deungon keujadian, nyan geukheun ialah as-siddiq. Nyoe harôh tapeulahara lé geutanyoe. Keumudian, nyang keulhée namimah. Namimah lé geutanyoe nyoe payah tapeulahara. Taadu domba satu sama lain lé geutanyoe. Nyoe harôh tajaga, nyan bisa membatalkan pahala puasa. Dan sumpah palsu. Atra hana demi Allah, atra si hana tameusumpah lé geutanyoe. Boh demi saksi nyang ka harôh beutôi-beutôi lé geutanyoe. Atra han tateupeue bék tameusumpah beurangkaho. Nyan nyang peurtama hareuem, meunyoe teujadi dalam bulan suci Ramadhan, membatalkan pahala ibadah puasa nyang geutanyoe keureujakan. Nyoe puasa tingkat nyang keudua. Keumudian, lé geutanyoe harôh lom bunoe memeliharakan lidah, dan nyang keulhée memeliharakan nyang bahwa barang-barang nyang syubhat, memeliharakan punyueng daripada deungoe barang-barang nyang makruh, barang-barang nyang geubeunci, kadang-kadang gob mupat, bék tadeungoe lé geutanyoe. Taupat hana lé geutanyoe, cuma tadeungoe, nyan pun harôh tapeulaharakan lé geutanyoe. Nyang keupeuet, meunegahkan sigala anggota geutanyoe daripada peurbuatan-peurbuatan nyang geubeunci, dan meunegah sigoe teuk batén geutanyoe watée buka daripada makanan syubhat pada watée tabuka. Taankan ata hareuem, ata syubhat pun geuyue teugah, supaya hak roh golongan puasa ureuëng-ureuëng nyang saleh. Nyoe harôh takaji, tatingkatkan ibadah lé geutanyoe. Bék seukeudar tajaga barang nyang bisa membatalkan puasa. Seusudah tajaga barang-barang nyang bisa membatalkan puasa, tajaga lom barang-barang nyang membatalkan pahala puasa, sehingga seutingkat puasa ureuëng-ureuëng nyang saleh talangkah bacut-bacut lé geutanyoe. Keumudian, bacut teuk nyang bahwa lé geutanyoe watée tabuka puasa deungon makanan nyang haleue, bék sampai troe that, nyan pih hareuem huköm jih. Bék kadang-kadang makanan haleue, tapi tabuka puasa lé geutanyoe han ék bak seumayang mugreb, abéh mugreb meuteumé. Atra haleue kon syubhat karena teulampau nyang bahwa le that tapajoh, nyan pun nyang bahwa bisa membatalkan pahala puasa. Maka geuboh cuntoh, kadang-kadang tapuasa watée uroe lé geutanyoe, seperti siman nyang dibina ia man akan kota, akan saboh istana, dan meuruntoh ia akan kota. Bék phon geutanyoe tapuasa ka gét dumpeue tapeulahara barang nyang bisa membatalkan puasa, tajaga barang-barang nyang bateue pahala puasa, troh watée seupôt ka tabuka puasa meulampaui batas, tapi trok bak tika hareuem, nyoe sama sekali lé geutanyoe peue nyang ka tausahakan sampai geutanyoe han meucapai puasa geutanyoe puasa seutingkat daripada ureuëng-ureuëng nyang saleh. Keumudian, nyang bahwa puasa seulanjut jih puasa nyang keulhée, golongan puasa nyang keulhée, nyang bahwa nyan baru puasa tingkat nyang bahwa puasa golongan nyang keudua. Dan puasa khawasul khawas. Nyoe saumul qalbi an himamid dunya. Óh lheueh tatheun barang-barang nyang bisa membatalkan puasa, tatheun barang-barang nyang bisa membatalkan puasa, geutheun lom até geuh daripada cinta angan-angan donya. Hana geuingat geuhnyan keupada seulaén Allah. Nyoe golongan nyang keulhée, nyoe nyang khusus para puasa nyang bahwa anbiya-anbiya. Nyan mungkin hana mungkin tacapai lé nyoe ka khusus. Nyan khusus puasa nabi-nabi. Nyan. Geuhnyan hana geuingat nyang bahwa seulaén daripada Allah. Lhée macam. Nyang pertama, memeliharakan barang-barang nyang bisa membatalkan puasa. Kemudian, memeliharakan barang-barang nyang bisa membatalkan pahala puasa. Nyang keulhée, han geuingat geuhnyan keupeue laén seulaén daripada Allah. Nyoe hana mungkin tacapai lé geutanyoe khusus puasa para anbiya-anbiya. Cuma lé nyoe dalam golongan nyang keudua. Ka beurokon golongan pertama, tajaga barang-barang nyang bisa membatalkan puasa, alhamdulillah ka glah keuwajiban. Nyoe kadang-kadang meunyan hana tajaga lé geutanyoe. Nyang membatalkan puasa han taturi, syarat untuk sah puasa han taturi, talaksanakan puasa. Nyoe ibadah nyang takeureujakan lé geutanyoe kon beudasarkan ilmu, habaa mansura, lagée abée tapeuduek di ateueh batée, óh jipot angén gleh. Nyoe nyang bahwa lhée boh macam puasa nyoe barô teulepas daripada keuwajiban nyang geufardukan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka mari tamuhasabah pribadi geutanyoe maséng-maséng, barô ngon puasa teuseubut ék geutanyoe untuk tingkat keutakwaan keupada Allah Subhanahu wa Taala. Tingkat takwa nyang peurtama, meunyoe ka roh geutanyoe ureuëng takwa, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Keusumpitan akan geubri jalan keuluar oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan sigoe teuk, "Inna akramakum indallahi atqakum." Geutanyoe ureuëng geusayang lé Allah, ureuëng geupeumulia oleh Allah, ialah ureuëng-ureuëng seutakwa-takwa kamu keupada Allah Subhanahu wa Taala. Maka mari lé geutanyoe salah saboh jalan untuk ék keupada takwa. Takwa suatu jalan, suatu golongan nyang leubeh mulia pada Allah Subhanahu wa Taala, yakni deungon berpuasa di dalam bulan suci Ramadan. Tuan rasa buat beungoh nyoe Nyoe ka tapeumada ilée, insya Allah singoh beungoh talanjutkan dengan menyangkut dengan puasa-puasa, kelebihan puasa, kelebihan Ramadan. Nam padub beungoh enteuk, ada baru geutanyoe nyang bahwa tabaca tafsir Al-Quran saboh ayat, saboh ayat, ubé-bé sanggob, insya Allah untuk meutamah ibadah geutanyoe keupada Allah dan meutamah ileumé geutanyoe supaya roh mandum geutanyoe dalam ridha Allah Subhanahu wa Taala, ureuëng nyang geusayang uleh Allah, ureuëng nyang geuridha uleh Allah, sehingga para bahaya nyang bahwa bak uroe nyoe mandum-mandum geupeujeuôh uleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.